Cara godogan ci. Arak asal raga atiné liak. Magenjek, arak kijang né. Guru penataran né anggo pratima nyang. Oh, apa pratima? Penataran negak sama diri, diri sama renang. Sama. Oh, Surya. Anyit puput. Iya. Apa sing ada puput? Aduh. Sing kangen ci. Jak nyén. Gua jak nyén. Kan maksudnya. Aku jam tiban masih kebakaran, kebakaran. Kebakaran gitu. Teringat tidak sanggah cipen. Sing, dong orang gitu diolas. Nah, si cong jadi bumi beliban sakit, ci dong orang-orang genep. Kebakaran, iya. Gitu nah. Gitu. Ini bakal tuh. Tawang ci nyén ini. Oh, ini konyang, tawang cang cara banyak gini. Ibu ngecek. Tapi buang. Tapi kan buang. Ci do PHP. Sing PHP. Tapi sing. Cang bingung, cang dilema. Apa bingung aja? Cang dilema. Ci mulu harus bingung, ci Miguel disayang. Cang dilema, Pan. Dilema ya? Orang cang yang penjuru biki, pang anyah. Kalau cang nak bingung, yang nyak cang anyah. Besesai ngayah. Yang sing nyak, bis gitu. Bis apa? Bis ada. Bis apa? Bis hari. Oh. Bungut cik ada ngayah nih. Ngayah, ngayah, sekan ngayah. Tapi cang bingung, kira padahal pidan kan setiap hari ya cang main Bali. Sing ini. Main. Ada apa? Si Mario ngong dong iti benannya berat gitu. Main benan berat. Saya bilang main Bali, jadi main itu kan bingung kan. Bingung. Di depan tuh bilang kan lebih banyak lagi dengan yang ini. Jadi kok berubah di tempat syuting dunia lain gitu. Dunia syuting dunia lain ini. Kenapa sih? Serem gitu, kok kan itu bangunan sing pragat sing karuan gitu. Sombong dari beraci gitu. Oke. Udah banyak lah bulan siap tuh. Sini kudur, sini walek, macam-macam, Ci. Udah banyak aja apa? Apa? Pada siap. Yang penting kan boleh banyak yang jelek karena memang pada bebenin. Boleh banyak sih baru bebenin tapi sing pragat-pragat. Ibu, dan manci basar malu mau nggak boleh banyak mah. Bisa sing basar. Cang beli kukul kan nggak basar. Weh, cek balik kukul. Tuh di tengah tuh. Bungut, Ci. Ada Ci pemios bedano tuh. Balik kukul apa mau nih? Nah, kuluk pulas tidur. Oh. Apa? Masalah itu, tapi kan di makin macam-macam, di gumi jajak liu, sejarah jak ci, sing padu, apa gumi cuping gitu. Jak liu gumi dia. Oh. Ipi topeng, beta tadi suwuk. Jak liu gumi ci, ipi jam 10 kok sepi nih. Iya, nak uyak sinetron. Alah, alde barak-barak tuh. Ada baraknya. Tuh nih timpal tunangan itu kurang andinin tuh. Ah, sila, sila, sila mangku, sila. Ke jero mangku. Putih, putih, tuh. Putih, putih, kokokan ada sih. Oh, putih, putih. Ah, ah, sila. Sutri, Sutri. Ah, sila. Cuma sinetron, Ci. Cang sing namanya kita nak ngotang asalnya. Putih-putih gitu loh. Ini nak calonarang ya? Apa? Calonarang. Mungut ci calonarang. Mana kok? Dia betara lapak pertiwi. Oh, ulang tahun Tuhan Maha Mahesa. Mungut ci ulang tahun. Tapi kan calonarang sing kan? Sing. Agak sing calonarang kan, kan trauma terus terang lagi jam trauma calonarang di Gumin cang. Iya. Wih, Gumin cang kan rame masih. Calonarang, ada calonarang, terus itu kan hujan-hujan dingin. Oh. Mesti bangké-bangkéan. Mesti mayat-mayat tuh loh. Sekarang? Oh, sekarang ini seram nih. Enggak tuh. Sebelum pandemi nih, sebelum Covid, ada calonarang si cangé seret. Kan bangké jadi tengah kalang nih, Oh. Hujan-hujan dingin nih. Betul, kok tukang undang. Ini gede. Pas nih, Seram, seram. Ternyata nih keponakan Mario nih. Ini nih. Ini inan bangsa kan nih. Bungut cinan bangsa. Tadi sih kita Masa nana lagi dekat ban belakas? Kawan cinan nih. Nih. Barong kan? Barong kan? Barong. Kenapa nangis dulu? Weh. Bungut ke. Sing celuluk kok. Ada calonarang di macan. Misi bangké-bangkéan, teko. Di Sumapadu nih, di Sumapadu. Sumapadu, teko tukang undang. Akhirnya sira sané wikan-wikan nglarang nanuh nesti naranjana durus niki bangké matah durusang gitu. Ulan dingin, ulan-ulan bangké kan itu langsung asik. Weh, bangké apa si padang? Mas dingin ini. Mas suam cek. Suam apa? Suam, suam. Suam sih bangké. Tapi ini beli mau vaksin, oh. Bo. Wih, keren mau vaksin. Cina nyanyi aja, Jang. Sing. Sing rabies. Tapi walaupun vaksin ada ning dini awakné gedé, patekol lho. Iya. Kerto lho. Awakné gedé mesukit sing wani. Vaksin sing wani. Tadi gedé kumpul bulus nih sih, jadi. Oh. Biasanya untuk celeng, bibian, oh. Jadi dia juk nas. Terus pura apa ya astane meseng? Pura Penataran. Penataran. Ah, kan bingung. Pesemetonan, Ida Betara, Kutuh Dempo. Penataran. Kutuh sama-sama. Oca nak malam aja kan orang cing ngayah di Kutuh nah. Bocah sang saya main, tapi sing tawang aja peseng pura nih, takon tadi bukan kan di depan di banyak hati ada nak sih. Pak, Pak, niki, dija niki nak odal mah gitu. Ya. Maksudnya ini? Dija wénten odal mangkin ya gitu ya. Dia malu. Ini kali goblok. Ini kali goblok, ada dia tahu. Bahasa, bahasa. Waduh, sesuunan sini. Gusti, Gusti sesuunan gedé Madé Wayan Dolar, Buyan. Wayan Dolar. Wayan Gusti. Sampun wus langsung ingkang busana. Kawan wani. Sesuunan jepit, jepit jalan itu. Ini tuh mau jadi budak. sing. Nggih, ditangkil bikin. Pamit lugra titiang Palungguh Gusti titiang sesuunan tiang Gedé Gumiar Palungguh Gusti. Halo, aja kira ni bro-bro. Bukan tukang cukur cuma jadi. Dada apa, dada apa, siapa, siapa pajakai? Pamit lugra durus Gedé Gumiar durus pedang. Ada cara kurang nyempeng kan bunyinya. Oh, ini bakal gedé nih. Wow. Terus, terus. Terus, terus, terus. Makanya Gedé Bulan. Yén bodané medal dé sing ada bani. Terus. Tadi puluk. Adi, adi kenapa ni mau vaksin ni? Adi ada orang ribet di sini. Pak, kalau itu tembak bunyi. Nih pas bagus enggak belang di lemah ini. Sombong. Betul nih. Apa kan di pesuang? Wéh, jam sungikal. Mana kena? Ada nak ngidang ngalang kena. Yang betul masuk di baris ada nih. Macam-macam. Api bacon je putih. Kena. Cén putih, cén putih itu ada ungu. Apa ada ungu nih putih. Sekan tu, sekan, sekan. Oh, sekan dulu kau mana? Oh, ternyata nih muane. Ada cing kalau menek terus nih. Ada cingnya mata nih. Ini mas nih. Ada cing mas nih. Tadi sekejang. Tidak ada. Paling di rumahku nggak ada daksina. Ada itu. Ini nak sekejang. Oke, ini tujuan oleh cicang ayam. Pak ada jelek di dalam nih. Ada nak ke kemang bis. Ngayah tuh harus ikhlas. Harus ikhlas sebab ini anak inyonyok nih. Inyonyok nih, bro. Aliran apa nih? Aliran bang. Bang apa? Bang, pesu apa sing? Oh gitu. Nah, ini awaknya kan, ini cara godokan sih. Tapi mau nih awaknya jauh mencenil sing bani. Oleh kepaksa mesti mau gisiang gitu. Sombong, coba nih kali ya. Cang liak ben. Apa yang tadi keliak sing mani kayak jauh suntik? Kan sama, patuh turu sing mani. Kan ada kesamaan. Mani ci keliak. Eh, kalau tak cibani masih. Kan orang cibani keliak. Cang sing. Kan cibani, bocor awak ci gedé-gedé mi apa awak. Tadi bocor ada apa berat ci keluarga ci cang awak cang. Eh, cang, cang sing ngerti. Apa orang itu bahasa apa? Sing ngerti. Tadi cang sekarang ada sing keberatan. Tadi ci berat ci cang awak ci. Engké anak sini yuk. Adam masih Adam. Adam. Kan depan pada ningal anak miyang. Ini cang ngayah yang nyang Adam. Dia nak mencegah Adam manpis yang ini penjara. Bagus penjara. Tadi tawang sih. Cang kain. Oh, iya, kain penjara. Sing. Sing silih kan itu. Tidak, bos. Oh, apa kain kan rasa kok. Sing, Dok. Saya udah pernah ngomong. Adam, cang. Adi yo, ada cerita pakai dia. Cang penjara tuh. Oh, gitu. Tunang itu kan jelek. Ini tunang cang nih. Ya, sing lah tunangan. Adi sing kelas iya sing lah tunang. Men, ibedu dia lemah paling jelek ni kudung lah tunang. Bedu. Ah, bedu bagian du, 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 kan jelek. Ada misalnya paling jelek di kudung. Mario. Ayo, sing, sing. Mario berganteng, ada misalnya jelek saja nih. Nggih. Yoga. Sing tahu lagi tunang yoga. Ayu Desak. Oh, ané mencemarkan Bali di Jakarta tuh. Tuh. Desak doang. Macam. Si sombong, panak cang ada ci pencemar. Mara orang tuané jelék, ada ci panak cang jelék. Cang ora, sing orang tuané. Cang ora, sing ci jelék. Pencemar orang. Cang kéweh, cang ngoto. Kéweh ci ngoto ajak anak belog, adanya anak dua. Mau ci ngoto cang negak. Wéh. Wah, ngayah ada, tapi cang salut ajak yo. Jadi ngomong salut, kita wis ci beli arak. Apa wong salut cak beli arak, eh? Arak asal raga atiné berat. Mau genjek, nah, arak kijang nih, kijang. Kijang ada di, ada mau ada arak kijang dari Jamil, nih. Sing ada, boleh benar nak ada. Di sapak kijang nih. Arak kijang dari Jamil. Sing ada. Kenapa? Ané waras ngalah aja. Ini apa ya orang ini dingin mungkin. Nah. Ini Pak Yan. Sing tawang, pesu. Oh, iya, iya, iya. Padahal cerotohnya lagi kopi. Iya, oh. Goblin, goblin. Cak sing beli. Go artinya pergi, break ngirit dengan tenaga. Dia tuh pergi, dia ngirit. Oh. Tidak mengikuti. Walaupun ada demo, ya sing pesu. Ngirit ya tenaga. Tapi ada jawabnya. Arak, arak cijang yang ijang, arak cijang yang ijang. Cijang yang ijang, arak cijang yang ijang. Oh, kita ada yang kerto apa? Ini kerto. Aman. Kerto. Aman. Si. Aman. Bapak kerto. I love you so much. TikTok dah. Ada yang open. Kena di UGD. Si Open itu kan nama asli kan, ini Pande Setiawan, no? Ayo, si Pande ya belum. Setiawan itu artinya. Weh, Pande, Pande, Pande. Hah? Setiawan belum. Pande itu sih, Pak. Eh, banyak baik sebelum. Ciawan, ci ada cai. Peci merusak tatanan kehidupan, cuman biasanya nyemprot tuh nak godog kan, emplek pernah nyemprot. Bener ya? Cuma godog semprot. Oke, Cak. Ayo nyemprot. Oh. Api camplok, emplek kan. Nah, mana boleh? Ada ibi ni komoh nyen. Ada ngi lawar plek nyen. Ada ngi serapah nyen. Ndak tahu ya. Asing misi serapah. Begitu loh. Aku pamit dulu ya. Ya. Ih, jijik kan ini aja jijik. Jangan keluar dari mesin. Jangan, jangan, jangan. Jijik aku. Sing kéngkén, pura penataran ini anggo pratima cak nyan. Oh, apa persoalan itu? Penataran negak sama diri, diri sama renang. Sama. Penataran sama diri. Secara ini sih menjelaskan. Karena jiwa ya dua kali pesona sehingga. Oh, gitu. Kena jam 2. Weh, pikir nih, malu baru ngomong. Pikir nih, malu. Penataran. Tegak sama diri, duduk sama rendah, berdiri sama tinggi gitu. Sing, gitu. Berdiri sama tinggi, duduk sama rendah. Bedane liu lemo dua. Terus? Tapi sing dadi anggo. Arak cijang jang ijang, arak cijang jang. Arak cijang. Ya, berdiri sama rendah. Bangson lah. Apa? Arak cijang. Hidup, hidup. Nah, ini yang ini dong, sih, paling cang, iya, masih rasa banyak itu. Sebenarnya sih nak pedalam, jadi betul sih ada banyak ngigel, loh. Mau sih, sih sekarang ada kayak len nanti. Oh. Dalam jadi. Siapa kayak dia? Apa nak sing? Weh, ada gumin sih kan jelek. Apa? Singa, padu ada nak ngelumang singa. Ada banyak sih jelek masih. Ada ya? Butuh. Apa tuh? Ku. Eh, sing ada tuh, tuh. Apa? Ya, bangun anunci. Apa? Weh, si bilang anunci. Jadi silat. Kéné, ci tugas ci paman pesu. Oh, ci selaku pembina Sekobong mengucapkan selamat ulang tahun masih. Ulang tahun kan, ci? Ci barengan. Oh. Selaku di Nataro dan ulang tahun. Oh. Wéh, sama aja Betara. Wéh, sing. Sing dadi. Artinya semangat taksu di Betara lungsur. Mara seken, Pak. Wow. Oh. Jani ci ajak cang. Mara seken nangkilang. Petaran cai sesuun cang, pang siaga, pang mecino. Adi ci lah Betara. Ada bang baosan dua aku istri dong, terus nanti mau baosan gimana? Dia di panggung gitu. Awan ki sesepuh seniman begini. Ya, wih, Arjo tahun Banten. 60. Oh, bukan mau begini dong nih. Iya, sampun. Karena ci rauh, karena ramo. Kalau nih, otak kita apa sih yang isi ya? Maksud dia apa benar? Pidan-pidan praginaé nyén. Wéh, ajin. Nah, oyong itu, oyong ngotot, oyong. Wéh, apa yang ci ngotot ya nak sing nawang ya ci sing dini. Makanya orang pang nawang, pasti nawang tiga ya. Ya, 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 ya. Orang nu di luar. Wéh, mémén sadé itu. Wéh, mémén sadé. Kena mémén biang. Apa biang masih ke pekan? Ibu, ibu, ibu. Jangan seger lengah bener. Ibu. Yén pengajian, ibu tiang tangkil. Ibu. Kamu aja apa godong kamu gending sih? Adi gini dah deh, nah. Oh. Padahal ada kelapat-kelapat, dori dan lagi mau payah sih. Iya, jangan ke Betara, cicang mau ini, cang sing ngomong-ngomong. Bawa cang peling. Sing, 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 sing. Ya, ya. Bawa sing bang mengolong itu bintang cicang. Nah, iki kena sing ngoyong mah. Jani nangkilan. Pang sing sa. Nah, kaya aja cang. Nangkil. Énggalan lemah jagaté. Nah, ini nangkil jadi. Nangkilan susunan kiai. Ini jadi seken ya. Seken. Bondes ini ada. Apa? Nih, teko ci. Teko ci sepen. Mekele gedé buyar. Mekele gedé ku bu ibu bu. Buyar. Buyar. Yan buyar. Ini sih yan buyar. Ci dolar. Kena gobrak. Hilang seken gitu dikenal jani nayang. Benyah begitu. Wami talugra betaran tiang sesuun titiang duaning titiang sampun dalam tiga jagi natas pemedal. Sesuun durus, durus medal bekal gedé buyar, durus Bang Lutfi. Gamelan wi, gamelan wi. Ya, mau balik. Sosok apa tahu? Jadi sok. Tuh, iso dah nih. Pak Kadek. Pak Kadek. Pak Kadek ini. Tidak ada di bangsat. Sombong di sini. Ada itu tak sing song. Ini orang sing song. Ini, ini orang dek sosok. Ini iso ada nih. Nah, Pak Kadek. Dicari sih benar aja tuh. Ayo kita membela teman. Nengil. Di jalan aku nih, di komentar nih. Oh, di balik, Man, Man, oh, baik, Man. Gamelan balik. Adi nu hidup dong keko. Kamu mati dong keko. Di balik nih. Umah dong keko sik beli jemar. Asalnya beli diamang. Menamu aja mangku prejo.